Derecho di mucha ta un cos cu a bin wereldwijd, no ta solamente pa aki na Aruba, pero tur caminda. Esey a pasa door di problemanan cu a bin na Europa, na Amerika, na China, door di kinderarbeid, otro problemanan, abuso, maltrato di mucha. Anto, door di añanan, nos ta birando mas sabi. Full mundo ta bira mas sabi. Anto, prome, nos no sa, nos no tabata sa kiko efecto di maltrato, di abuso, di emotionele verwaarlozing. Muchanan cu ta na cas pa un temporada largo. Y tambe door di duna e dal of e corrigerende tik, awo nos sa hopi mas. Dus pasobra nos sa hopi mas, nos mester pleita mas pa e derecho di mucha. P'esey, riba 20 di november, 21 aña a pasa, Telefon pa Hubentud a cuminsa pasobra esey ta e dia di derecho di mucha. Anto aki un siman, siman contra di derecho of pa corente di derecho di mucha tambe cuminsa. Anto awe nos tambe pa laga comunidad sa kiko tur Telefon pa Hubentud ta hasi pa e siman ey. Ok, anto, kiko ta e forma, kiko boso ta papia, kiko boso ta presenta den boso encuentro cu, por ehempel, den un klas of den un grupo di hoben? Si, nos tambe, nos e telefon number di Telefon pa Hubentud ta hopi conoci, 131, muchanan por yama nos tur dia entre 2 or y 6 or. Ayanan nos ta haya hopi preguntanan, preocupacionnan, cosnan cu muchanan kier sa pa asina nan por desaroya riba un manera mas bon. E por ta huiswerkbegeleiding, e por ta riba e momento cu nan nan so, anto nan mester informacion cu ta adecua pa nan edad. Dus ayanan nan ta yama nos tur dia entre 2 or y 6 or. Pero banda di esey, nos no ta pensa cu nos mester keda sinta warda warda na e telefon nan cu ta drenta tur dia, pero tambe nos ta bay na e vindplaats di mucha. Anto ayanan lo por ta un school, e por ta scouting, e por ta voetbal, cualke caminda cu nos sa cu e vindplaats nan di mucha ta. Ayanan e preguntanan ta hopi bia tocante di problemanan social, e por ta tormento, e por ta abuso, e por ta peer pressure, e por ta cualke otro onderwerp cu nos ta haya na Telefon pa Hubentud, nos ta duna e informacion ey back na comunidad, e por ta muchanan, e por ta professionals nan, y por ta mayornan tambe, pasobra nos no ta kere cu solamente e maestronan mester ta esun cu ta cuida tur cos cu ta sucediendo den klas, e ta responsabilidad tur ora ta keda na tata y mama pa cuida nan yiu, pero tambe comunidad tambe mester sa kiko e derechonan ta, anto unda bo mester bay riba e momento cu bo kier ta un bon ciudadano, anto yuda e humanidad aki na Aruba. Dus p'esey, nos tey pa laga sa cua opcion nan nos sociale veld ta duna y pa kiko nos Aruba ta un verzorgingsstaat. Anto p'esey nos ta aki nan pa 21 aña caba.